Kiciuś i Miauczuś miłe kocięta, spijają mleko ze spodka. Czuwa nad nimi bacznie i pilnie ich kocia mama Szarotka. Dzieciom swym dała na podwieczorek to mleko prosto od krowy, a potem sama, by nie być głodną, za myszą pójdzie na łowy. Opowiedz Czasta. Mi bajkę, jak kot palił fajkę. Tej nie znam, opowiem ci drugą. Niedługą będzie za to nowa. Znam małego kotka, który w lesie spotkał mysz i nagle się schował za gęsty jałowiec. Kogo spotkał, powiedz, spotkał myszołowa. Były to dwa kotki. Jeden ładny, lecz szafek wyjadał łakotki. Drugi brzydki, bury, ale płoszył szczury. Powiedzcie mi, dzieci, którego wolicie? Burego, burego, o dobrze robicie, bo ten godzin przychylności, kto dopełnia powinności, a bardzo nieładnie. Miał czy kotek miał? Coś ty kotku miał? Miała miseczka mleczka, teraz pusta już mleczka, a jeszcze bym chciał. Zdychał kotek, o co ci kotku, co śniła mi się wielka rzeka, pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek, pi, pi koteczku, pi. Skulił ogon z burzyżym ślipie, śpi i we śnie mleczko chlipie, bo znów mu się śni. Zeszły się cztery koty z czterech różnych stron świata. Rozsiadły się w czterech fotelach i rozpoczęły rozmowę. Przez całe rano tak gadały, przez popołudnie, przez wieczór cały. Co najdziwniejsze jednak, zaznaczam, obywały się bez tłumacza. Wszystko, co chciały, przekazywały. Przez jedno miał, albo dwa miały.